Działać schematami, myśleć stereotypami, utartymi iść drogami, by zatracić się w otchłani. Mówić sloganami i pustymi symbolami dzień w dzień. Udawać, że jesteśmy tacy sami, zakłamani, otoczeni swymi kokonami, odwróceni plecami. Brnę do przodu z kuzynami, zalewani informacjami i głupotami. Przechodzimy przez życie nieistotnymi skrótami. To dla tych, którzy dziś zbuntowani, dla tych, co przegrani, dla tych, co zrezygnowani, życiem rozczarowani, w beznadziei zamotani. To dla nich, odzianych melancholii kolorami. Rozejrzyj się wokoło, ilu ich jest między nami. Oni winni sobie sami, że na starcie już przegrani. Uliczne życie rządzi się tu własnymi prawami. Dziesięciolecia między betonowymi płytami, ze współwięźniami betonu, tubylcami, bloków niewolnikami. Ją to o nich i to dla nich i dla reszty tego ludu. Faszerowani zdetami, idiotyzmami, by nie byli zdolni myśleć sami. Sami sobie stali się katami, a pomyśleć, że byli wojownikami. To o nich i to dla nich, do życia przystosowani, przejęci swymi rolami, przepełnieni pragnieniami. To o nich i to dla nich, przecież kiedyś byli tacy sami, wypełnieni ideałami, dziś zobojętniali. To dla nich, wyboistymi szlakami szli, mentalnie otępiali i psychicznie ociemniali. To o nich i to dla nich, dla nich, dla nich, dla nich, dla nich. Schematy wciąż te same, sekwencje już ograne, ideały wyświetlane, to wszystko już nam znane, wokół wszystko sprzedane, sprzedajne, zaprzedane. To jest tutaj normalne, dla wielu opłacalne, a życie radykalnie posuwa nas do czynów, których byśmy nie zrobili, gdyby nie pod wpływem chwili. Fałszywi przyjaciele są i byli i pewnie będą żyli, lecz nigdy w zgodzie ze mną, czyli także dla nich kierowane to przesłanie. To o nich, to dla nich i niech tak pozostanie, a każdy z nas sam musi wybrać życiową drogę. Czy iść poboczem, czy iść na wprost przez ogień i mieć uniesioną głowę w świecie, gdzie każdy przechodzień może się okazać wrogiem. Musisz być tego godzien i na co dzień musisz się czuć mocny w tej grze, bo z dnia na dzień życie dalej toczy się. Tak, nie każdy tutaj wie, co jest dobre, a co złe. Toczymy dalej grę, po prostu przetrwać chcemy. Tak życie jest trudno i dobrze o tym wiemy i tremy nie czujemy, po prostu przetrwać chcemy. Tak tu wygląda życie każdego dnia. Pozdrowienia dla białasów, saga jak zawsze trwa.